Кии кешти, Сермелович. Кии, кии. Кайда чоруп силер? Чок, кажырбас чоруп турар-ла. Бистерден бир айтырыг бар аан. Кандыг ийи мөзү бүдүштүг дээрил билир силер бе? Ам кандыг ийи мөзү бүдүштүг дээр чүве болза, 10 кара нүгүлдү базып, 10 ак үүлени шаа-биле боттандырып чорууруста чаа дээр ийик бе? Сар шажын-биле алырга. А ам 10 кара нүгүл дээрге, 10 кара кандыг дээр болза, мага-боттуң, угаан-медерелдиң, аас-дылдың тып болбас ужурлуг ындыг нүгүлдүг чүүлдери дийин. Ам тодаргайлаарга чолап бээр силер. Ийе, харын мага-бот дээр чүве болза, мага-бот-биле өлүрбес, оорланмас, яңгынавас дээн ол-дур. Яңгынавас дээрге, яңгынавас дээрге харын орустап болза не развратничать дээн хевирлиг ийин. Не развратничать. Оон соонда аас-дыл-биле дөрт хут болбас чүве-дир бе? Ында болза дөрт мегелевес деп турар. Хоп-чип дазывас, каржы сөстер чугаалавас. Оон соонда хоп-чип, ой, хоозун чугаа чугаалавас деп турар-дыр. Ам дараазында улаштыр, үш, дараазында болза үш деп турар, угаан-медерел-биле адаарак сеткилдиг болбас, каржы сеткилдиг болбас, оон соонда меге көрүштерлиг болбас деп турар. Ындыг болза мөзү бүдүштүг кижи дээр 10 кара үүлени 10 ак үүле дээрге ам ол чүүлге удурланышкак кылдыр ол болуп турар хевирлиг ийин. Билдире.